Byłem u ciebie w te dni przedostatnie niedocieszonego wątku, pełne jak mit, blady jak świt, gdy życia koniec szepce do początku. Nie stargam cię, ja nie, ja uwydatnię. Byłem u ciebie w dni te przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila do upuszczonej przez Orfeja liry, w której się rzutu moc z pieśnią przesila i rozmawiają z sobą struny cztery, trącając się po dwie i szemrząc z cicha, zaczął, że on uderzać w ton. Czy taki mistrz, że gra choć odpycha? Byłem u ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swojej białości, alabastrowej i wzięcia i szyku i chwiejnych dotknięć jak strusiowe pióro mięszała mi się w oczach z klawiaturą ze słoniowej kości i byłeś jako owa postać, którą z marmurów łona niźli je kuto, odejma dłuto geniuszu, wiecznego Pigmaliona. A wtem coś grało, i co zmówił ton, i co powie, choć inaczej się echa zestroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu akordowi. A wtem coś grało, taka była prostota doskonałości peryklejskiej, jakby starożytna, która cnota w dom modrzewiowy wiejski wchodząc rzekła do siebie: odrodziłam się w niebie i stały mi się arfą wrota z wstęgą ścieżka, hostie przez blade widzę zboże, Emanuel już mieszka na taborze. I była w tym Polska. Od zenitu wszechdoskonałości dziejów wzięta tęczą zachwytu. Polska przemienionych kołodziejów, taż sama zgoła złoto pszczoła. Poznał ci, żeby miał na krańcach bytu. I oto pieśń skończyłeś. I już więcej nie oglądam cię, jedno słyszę, coś jakby szmer dziecięcy, a to jeszcze kłócą się klawisze o niedośpiewaną chęć. I trącając się z cicha po osiem, po pięć szemrzą, począł, że grać, czy nas odpycha. O ty, co jesteś miłości profilem, któremu na imię dopełnienie. To, co w sztuce mianują stylem, iż przenika pieśń, kształci kamienie. O ty, co się w dziejach zowiesz erą, gdzie zaś ani historii zenit jest, zwierz się razem duchem i literą i consummatum est. O ty, doskonałe wypełnienie, jakikolwiek jest twój i gdzie znak,
czy w Fidiaszu Dawidzie, czy w Chopinie, czy w Eschylosowej scenie, zawsze zemści się na tobie brak, piętnem globu tego niedostatek, dopełnienie jego boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać wciąż przed się zadatek. Kłos, gdy dojrzał jak złoty kometa, led Bożego wiew ruszy, deszcz pszenicznych ziarn pruszy. Sama go doskonałość rozmieta. Oto patrz, Fryderyku, to Warszawa. Pod rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz, organy ufary, patrz, twoje gniazdo. Owdzie patrycjalne domy, stare jak pospolita rzecz, bruki placów głuche i szare, i Zygmuntowy w chmurze miecz. Patrz, z zaułków w zaułki kaukaskie się konie rwą, jak przed burzą jaskółki, wyśmigając przed pułki, po sto, gmach zajął się ogniem, przygasł znów, zapłonął znowu i oto pod ścianę widzę czoła ożałobionych wdów, kolbami pchane. I znów widzę, aż dymem oślepian, jak przez ganku kolumny, sprzęt podobny do trumny wydźwigają. Runął. Runął twój fortepian. Ten, co Polskę głosił od zenitu wszechdoskonałości dziejów wziętą hymnem zachwytu. Polskę przemienionych kołodziejów ten sam runął na bruki z granitu. I oto jak zacna myśl człowieka poterany jest gniewami ludzi, lub jak od wieka wieków wszystko, co zbudzi. I oto jak ciało Orfeja tysiąc pasy i rozdziera go w części, a każda wyje, nie ja, nie ja, zębami chrzęści. Lecz ty, lecz ja, uderzmy w sądne pienie, nawołując, ciesz się, późny wnuku, jękły głuche kamienie. Ideał sięgnął bruku.